Tapos. Kaway. Yun ko dapat po dito sa silang dalawa eh. Tanda ko na lang. Ay, yung pagkain! Hindi pala sanay amang. Naiwan ka daw. Amo na, amo siya. Ayan, sanay na. Ay, kaway ne. Tekiro dama. Okay na. Ayan na, hindi ka maalis. Ayan, okay na. Ayan. Naiiwan ka daw. Ayan. May mic. Ay!